Ok, hwnkhe norokno tai waisa belai no ani channel o belai no phai kaham ma yapharo. Tini chwng nailainai je Melody Cap Studio. Hwnkhe bo bahai khe Kokborok gan no swnam naidi. Hwnkhe Kokborok gan swnamnani thangkha hwnkhe to puila khe to chwng vocal nango, mane singer rok je rwchabwi rohormani vocal nango. Hwnkhe vocal manbaimani poro hwnkha hwnkhe chwng abo manaio bomo scale o tong. Hwnkhe o scale ni onusaro chwng chord naitok karinai, chord naitok karimani poro chwng melody telody riwi kaisa gan swnamo. Haiya diba na? Hwnkha khe exact chwng tini nailainai je ani oro kaisa project tongmani, abo kaisa Kokborok song ni. Naidi chwng puila beat ni simi omo nailainai, abono beat bahai khe swnamjak tongmani. Puilani je starting beat o hwnkha hwnkhe tongo naidi hi-hat bai, hwnkhe ang kaisa omo percussion ni abo use khaijak, obo clap, hwnkha hwnkhe naidi puilani je phaimani. Omo hai wngwi tongo puilani je starting beat, hwnkha hwnkhe naidi second ni hwnkhe je transition. Transition o bahai khe rijak tong. Naidi omo hai khe rijak tongo, hwnkha hwnkhe second ni beat o ang norokno phunuk tongo. Eko omo khe obo kick, hwnkhe omo hwnkhe to power click hino bono 03, norok bo naina di mannai percussion jaga o tongo. Snare, hi-hat, erpore percussion thik no, hwnkhe tarpore hwnkha hwnkhe percussion o effects kaisa rijak, omo hai khe pungnai jatta. Hwnkha hwnkhe beat no thung thung jaga o beat to same to same no tongnai, just omo kisa misa change khlaijak, hwnkhe norok bo abo change khai mano je norok ni mote khe norok bahai khe abo khainai, hwnkha hwnkhe abo tarpore hwnkha hwnkhe naidi oro jaga o, obo tamo melody no tamo. Omo hwnkha hwnkhe to melody no wngkha, omo pura omo background o cholinai, omo full song o no omo tongnai. Hwnkha hwnkhe omo naidi, omo bo thik aboni same no. Hwnkhe naidi norok nugwi mankha na. And oro jaga o tongo, ang omo tamo use khaijak nai nailaigana. Omo wngkha hwnkhe lead abo, hwnkhe tamo use khaijak Blue Grids. Omo mannai norok, omo jaga o thangdi, direct web o thangdi, MXP o thang, EXP o thangdi, tarpore 1, 2, 3, 4, 5, 5 number option o tongo obo. Hwnkhe next naidi, omo hwnkhe Ibanez pick bass line tongo, hwnkhe omo bo bass line no, hwnkhe omo hwnkhe ani chikon chikon melody. Hwnkhe chwng tabuk full track no khwnalainani digi thangnai, naidi. Full track khwnai nailaigana bahai jat. Hwnkhe Hwnkha hwnkhe omono full track, hwnkha hwnkhe ang to full swnam maya because omo belai no track bara bara khe chwng norokno phunukgo. Hwnkha hwnkhe full jodi se nangkha hwnkhe ba norok vocal rok rwchabwi rohor phano je omo gan ni swnam di, hwnkha hwnkhe obo hai hwnkhe ang tai tubui phainai norokni bagwi kaham kaham video, hwnkhe norokno nai tongmani bagwi belai no hambai.